dia, hóbennan. Bon dia. Bel a kabi bati ke men skol tin ku kuminsá un bes aki ke men ami lo no papia hopi. Un bon dia tambe na direktiva di Sky i tambe direktor i tur otro dosente di Sky. Bon bini tambe na representante di Reda Sosial, señor De Luca, i di mes un bon bini tambe na tur mayor presente. Pa mi, na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou ta un plaser pa tei presente awe na e skol aki. Nos a skohe dos skol pa nos bishitá awe mainta, Sky, ku ta e skol ku ta karga i alsa nos idioma materno, Papiamentu, i mi kier a pidi un gran, gran aplauso pa nos héroe, un di nos héroenan grandi den e pais aki. Dòkter Frank Martinus Arion. Ta wende, Frank Duende ta inspirá nos tur. Pasobra ora tur hende a bisa e kos ei no por, e kos ei no ta bai, El a lucha, el a lucha, anto el a logra, logra, i e skol aki, Sky, a presta, a keda presta. I e lucha ta largu, pero un dia boso lo haña oido. I e dia yega. Anto dor ku boso komo hóbennan a logra resultado konkreto, dor ku boso dosentenan Ta guia bosan di tal forma ku boso por logra e resultado dor ku boso mayornan ta fasilitá i ta duna boso e amor pa boso por logra e resultado. Boso no por keda sin haña e edifisio ku boso ta meresé komo skol. Anto t'esei ta e desishon ku gobièrnu di Kòrsou a tuma, ku e skol aki kai despues di hopi aña di lucha ta bai haña su edifisio nobo. I nos ta gradisí Reda Sosial pa esei ku ta enkargá ku e trayekto di renovashon di skol. Tin otro skolnan tambe ku ta bai keda renová, esaki ta un di esnan. Ku ta bin un skol kompletamente nobo konstruí. Pabien. Ku boso meresé. Minister di Enseñansa mes, señora Minister Bitorina, e ta na Barber, einan nan ta partiendo e promé skol ku nan nan ta repartiendo e bukinan, Jozef Civiles, einan e ta, e men pero e ta manda un saludo grandi pa boso tambe, nos ta repartí e tareanan. Nos t'ei na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou presente awe akinan. Nos ta bai Suivisant un mes aki Prins Bernhard School. Minister Vitorino tambe ta move aya banda. Kimen nos ta repartí e trabou. Un gran plaser e honor ta di mi pa t'ei presente ku boso awe akinan i mi ta deseá kada un di boso un bon komienso eskolar. Kòrda, skol ta sumamente importante. Famia, skol. Skol ta nifiká adelanto. Ban traha duru, ban hinka tempu den nos edukashon, ban skucha di nos dosentenan, ban skucha di nos mayornan, anto nada no por bai robes. Ban keda riba e kaminda korekto, ban lucha pa bai dilanti, ban siña, ban skucha i ban pa resultado konkreto. Danki, felis aña eskolar 2023, 2024.